Koklongni mung Jongjal khorang renai RK.Tripura menangma pohor kerei kiok lia sal hor menangma pohor bai senglia atho kirital angle belai na Jongjal sal brum brum watibai nokha gurum gurum kerei kha tangjanai samung kolsa kerei nowo mairung angle belai na Jongjal hatio thangni rang kerei ba tongo yago rang khokba horo hinke okba fungo hinke haba angle belai na Jongjal no kapala tongnani jala klai khe watui thapale hor kathui angle belai na Jongjal nokhaba hayung kachal himna thangma bo lama lam kachal angle tongnani Jongjal angle belai na Jongjal sagodi kerei ogomai kerei tongnani no kerei hopung thangya mukterei angle belai na Jongjal angle belai na Jongjal hambai jotono.